Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa habibi qarabat salim. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kak Dinto nerusakin dari keterangan sebelumipun engki Kak Dinto syarat nomor telok dari syarat-syaratipun salat sebanyaipun 12. Syarat sekaping telok engki Kak Dinto masuk bekto salat. Di syarat sahnya salat Kak Dinto kudu ampun masuk bektoh salat. Bari terangakin bahwasanya di antara bekto masuk salat Kak Dinto mulai dari lengser areh bergeraknya matahari dari tengah-tengahipun langit bergeraknya otabeleng Kak Dinto ngelebihin jeng bajengan mana bipas kan sobung jeng bajengan keberek titi Kak Dinto ampun keluar jeng bajengan keluar jeng bajeng gela Kak Dinto berarti nandaakin lidzuhri ampun masuk bekto epon sholat duhur seberi ampun terangake. Terus wa qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa bulughu dhilli kulli syai'in mislahu zaidan ala dhillil istiwa'i in kana indahu dhillun lil asri. Pangjeng bejengan ngelebihin dari saben benda seesabe sareng kuleben sampean. Semana benda kati pulpen segento. Mana bi kelak duhur kan jeng keluar jeng bejengan saampun are ampun kebere. Keluar titik saus jeng bajengan di timur benda nikah berarti ampun masuk bekto duhur. Nah semakin mana di jeng bajengan Kak Dinto menyamai sarang benda gele sama nikah probu lancengan kento. Nah berarti mana bi pada yokor persis lanceng benda bi jeng bajeng pada pada negara atamba atas jeng bejeng bekto istiwa gele berarti jeng bejeng lebih lanceng dari benda gele se etorai sampean deleng jeng bejeng nika. Oh munere hulpen lanceng saneka berarti kan karena metedung seret
Lesan mate dunia berarti maretoren gento. Ternyata jeng bejeng ngelebihin. Berarti padana jeng bejengan ben ngelebih jeng bejengan gila, maka kak dinto ampon masuk bekto solat asar. Jeng kak dinto lebih menerangkan hal-hal sifatnya alamiah. Dimana Nabi semangken mungkin jarang kula ben panjenengan ngangkui pantuman kak dinto. Karena banyak sarana media yang mendukung keangkui lebih ngeyakinakin ben ngaunengen masuk bektoso solat engki Nabi terus akati mangken ka adinto. Tapi naudzubillah dikala dikembalikan ke kehidupan masa dimen sobung jam, sobung HP, sobung alarm, sobung aplikasi, sobung seterusnya. Maka disitulah kita adinto ulama memberikan gambaran-gambaran contoh tentang masong solat ka adinto di antara pun lebet jeng beje. Di mana biarpun ngelebih jeng bejeng dari benda ka adinto ngelebih dari lanceng benda bil asri paneka ampun masuk bektoipun solat asar. Sumiyat as-salatu bidzalika litanaqusi dawi syamsi minha hatta yafna tashbihan bitanaqusil gusalati minas saubi bil asri hatta tafna. Sumiyati salatu bidzalika nyamain kata-kata asar nyamain solat kak dinto kala ben nyama asar apa-apa litanaku sidau isyam sinha karena nomor situng bekto asar kak dinto ampon berkurang terang areh ampon mulai berkurang sinar matahari timon kele cak semakin kol telok kurang lemak kan kele asal kol 12 panas kol tung panas tanpa kol 2 semua jendang rangkol telok panasnya kak dinto ampun ngorangi. Jika alasan pertama kenapa nyamain asar bektoh apa nyamain asar neng bektoi pon solat asar hatta yafnati langah sinar matahari kok aku orang sinar matahari sampai ada matahari ini kemangkin nikah bektoipun solat asar tashbihan bitanakusil gusalati minas saubi bil asri hatta tafna juga perumpama akin apa namek nyamain asar kadinto seropa akin kalaben aku orangah becana bekombe kelampih nalika kalaben sebab peres sampai sobung becan neng kelampi gelek nikah dikemperake pada bi kelampi bekombe pas peres komben gelek saampun peres berjemur sampai beca senempel dek kelampi gelek sampai sobung alias kelampi gelek ampun ke kering mana bi asri adinto kan secara lafat ketut arteh perasan asir jus lagi sebagaimana bahasa arpa napa apel tapi jeruk pitih asir di jus jeruk diperesen ain sot rok ento artinya peresen gemprak sar ulama peres kelampi beca seekombe sampai kering ini gambaran kenapa nyamakin solat asar perumpamannya kemuntut dari penapa muntut dari terang areh napa muntut dari keterangan aku rangah terang areh
sampai are gelek kak dinto sobung. Di antara alasan ulama kenapa nyamain asar. Wa ghurubus syamsi ban compet panapa are gelek ghaibubatun jami'i kursi syamsi. Kata-kata compet are kak dinto okora engki kak dinto compet sekabine bunter are gelek engki kare separo kare seperapat kilo dicompat are artian iku cak compet are gelek mana bisa tejejemi kursi syamsi satejet bunter are gelek kak dinto satejena compet wa in bagiya syu'a'u senajan ki pakun akareh panapah sinarnya mon sinarnya seakar lo bahas gitu saya bahas itu masalah compet are okor compet are soto jebunter are hele kak dinto ampun compet ampun lo ketengal lil mangribi paneka berarti ampun masuk bekto salat maghrib. Mon masalah kadang are kan manabi tanpa para compet tanpa kuning dia manabi compet kan biasanya merah sinar karena sinar hele arenda lo ketela lah tapi ki akare sinarnya kak dinto pakun becah anyamah compet are manabi ampun cepet are kak dinto ampun amulain masuk bektoipun salat maghrib. Sumiyatis sholatu bidzalika li fi'liha akba waqtil ghurubi. Apa-apa me'nya maki kalaben salat maghrib karena salat maghrib kak dinto ekalako selastarina bektoh compata ari. Gorobeh maghrib gorobeh itu compat terbenamnya matahari. Segala neki okorah terbenam okor compata ari okor masuk maghrib manabi ampun satu jebun tera ari kak dinto ampun compet ampun lo ekatenga mungkin anu terlalu ketengal kayak pakun beda sinar siki pakun ketela kan to pakun nyamaki compet ari karena saya bitong kak dito buntara are gede sampai compet otabe sampai lo ketela neka bekto masuk ipon bekto maghrib. Terus wa ghurubus syafaqil ahmari kan biasana selastarne compet are kak dinto langit bun bere kak dinto kan semua berna kuning semua malaman agak merah kenyaman nyamakin mega merah nyamakin senja waktu senja bekto si ampun compet kan biasana ampun berek semua kuning are lah sobung ponan terus merah pas mulai petang le wa ghurubus syafaqil ahmari lil isya'i langah mega merah compet mega merah seneng sekatela kuluban sampean gak dinto ada lah petang mulai parak petang aponan langit mulai abernah gelap maka lil isya'i kak dinto ampun masuk bektoipun salat isya tanten kak dinto compata utabe langa mega semerah langa mega semerah langa senja merah semar compet arek le sampai elang kak dinto berarti bekto maghrib ampun sobung til isya'i kak dinto bekto ampun andi bektoipun salat isya otabe masuk bektoipun salat isya wahia bikasril aini wal maddi tineng lafat isya'i kak dinto japon ulama ngangkui huruf kasro ain epon isya'i wal maddi ben baca mat baca lanceng shin wal isya lugatan secara bahasa
isya ka adinto enyamakin ismun li awwalil zolami. Secara bahasa lafaz isya ka adinto mempunyai arti nama permulaan petang. Di awal mula dari terang de petang dari mega merah elang kele permulaan suasana petang ka adinto merupakan sebuah arti dari lafaz isya secara bahasa. Wa sumiyat bihi sholatu li fi'liha hina idin enyamakin kalaban isya pada pesolat ka adinto karena elakonin solat esa gele hina idin enalikana ampon basok bekto petang. Wa yambagi nadbu ta'khiriha ila zawalil asfari wal abyadi ben esonatakin ngaherakin solat isya sampai elangah mega sekoning ben mega pote sunat ngahiraki bekto. Keterangan kalaban debuan sebantas sunat kaangkui ngahiraki bekto isaan gagak maleman gagak dinto menangka menjawab dari perbedaan para ulama. Pada sebagian ulama seawajipakin kaangkui ngaheraki bekto solat kaangkui menjawab kak dinto sehingga ulama bersada buakin sunat hanya sunat tok sampai keker dakwa wajib dalam ngaherakin solat isya sampai de elang mega sepote ben mega koning ben mega sepote elang awan sekoning ben awan sepote. Terus waman la syafaqa lahum awalam yaghib tineng pasir oreng seneng daerahnya kak dinto lok mangki meg sobung awan kan bernegara kak dinto sebi Allah Ta'ala ciptakin sobung ondem terutama daerah panas daerah timur tengah tadi daerah apa sih daerah kutub utara kutub selatan itu daerah kak dinto kan kadang sobung ondem kaangkui otabe sobung awan sobung mega kaangkui norain kak dinto katipan apa orang gelek di antara toran kak dinto langa mega semera kaangkui awal masuk epon bakto solat isya. Nah, semakin dikala dihadapkan setung daerah sesobung mega merah maka yu'tabaru hina idin ghaibatuhu bi aqrabi baladin ilaihim maka kak dinto ngereng bekto compatah mega koning ben sepote gele kak dinto noro akin bekto sareng negara selebih semak sareng negara sobung awannya sobung kak dinto negara penapa maka bekto mangribnya kak dinto maka bekto compatah okorah elang mega koning ben pote tabe compatah mega merah gele kak dinto noro compatah negara selebih semak sareng tempat orang sesobung ondem gele nika kalaban bi ayyun sabwaktul maghribi inda ulaika inda ila lailihim kalaban etoro akin mulai dari bekto maghrib dimulai bekto maghrib keluar tempat areh kan pas keluar mega merah awan merah saya ketela dan dari bekto neka etoro akin mulai dari bekto maghrib oh enalekan gelek ternyata maghribnya nikah abid 1/6 seumpamana maka berarti
neng dalam semalam ka dinto seperenam jemaah. Fa in kana sudusa masalan ja'alna lailaha ulai sudusahu waqtal maghribi wa baqiyatuhu waqtul isya'i wa in qasura jiddan. Di mana Nabi pertama dikala berbeda coba mengikuti negara yang lebih berdekatan. Tapi tanto netoro aki dari waktu maghrib jangan langsung esang to dari waktu maghrib itu apalah noro akin waktu negara sekitarnya sepaling semak. Oh waktu maghrib begala kadinto malamah waktu enalekana waktu maghribnya gela kadinto bitong sareng malamah waktu semalam maksudnya. Mana dalam semalam kak dinto seperenam seumpama, maka detiakin malam seperenam gelek kak dinto berarti bektona maghrib. Oh ternyata mun dari semalam kan dari pukul 6 sampai pukul 4 subuh ada 11 jam so. Kan dari 11 jam itu ya pondut hanya 1 jam, berarti 1 jam kak dinto bekto maghrib, sisanya kak dinto berarti masuk dah bektoipon solat bektoipon isya. Kak dinto cara manabi ketepatan orang tak bisa ninggalin otabe sesobung pada apa sobung eleng sobung megamera nah kan gele norain bekto maghrib ben isya kak dinto kan diantara pon megamera ben juga elengah mega sepot sekoning ben sepote mana bi ampun compet mega merah gele ampun masuk sholat isya. Ini perlu digarisbawahi cara kaangkui mengetahui mantu makin bektoh noro akin negara selebih semak neng sekitar kak dinto toro akin molain bekto maghrib sehingga mungkin bisa kau nengin bisa pangki tanda-tandana masuk ipon bektoh solat isya. Wa tulu'ul fajri sadiqi wa huwa bayadu syu'a'i syamsi inda qarbiha minal ufuqi syarqi al muntashir daw'uhu. Ben keluar pajar sodik dineng pajar sodik kak dinto tetandena potena sinar matahari enalekana semak di cakrawala dari arah timur sesinarnya gila itu menyebar di atas langit kak dinto sekocak fajar sodik ini keberna pote sinar matahari kak dinto mendekati langit seberneng arah timur ben padang itu menyebar kak padang itu menyebar men kak kaman maka sekocak akin fajar sodik mana bi ampon kak dinto keluar al-muqtaridi januban wa shimalan lil fajri fajar sodik le se sinar potek le ento malang maksud melintas dari arah lauk de arah doje mana bi ampon dengan langit kak tiga dinto lil fajri kak dinto bekto ka andi bekto solat subuh alias ampun masuk bektoipun solat subuh. Di melihat di atas langit kangkui bisa ngauning fajar sodik menabi ampone pangki fajar sodik ile makin melintas asilang malang sinar ile ento malang dari arah lauk ke deje nika berarti
tanda-tanda keluar fajar sodi gelek berarti tanda-tanda masukipun bektoh salat subuh. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Wa hadhil khamsu lam tajtami li ghairi nabiyina. Dineng salat selemang bekto kak dinto hanya dikumpulkan kaangkui nabi kauleben panjenengan. Maksudipun bekto-bekto siapun terangakin ki ibu kak dinto hanya kaangkui ekaan di Kanjeng Nabi Muhammad ben ummatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Sitantona beda bekto-bekto salat neng jamanipun para nabi-nabi selainah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking sareng ulama tegasakin bekto selemak ki ibu ria hanya epokompol ben hanya tentuakin kaangkui nabi kauleben panjenengan engki kak dintoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon wal hikmatu fi takhsisi shalawatil khamsi bi awqatiha wa bi adadi rakaatiha. Dineng hikmah-hikmah tentang masalah ketentuan salat selemang bekto gelek, baik ketentuan dalam waktunya otabah ketentuan jumlah rakaat neka pada hikmah-hikmah dibalik semuanya kak dinto. Ana paduhur sabak dupeduk, ana paduhur me 4 rakaat, asar apa napa me sabak de lebih nejeng bajengan benda jeng bajeng istiwa me juga asar apa nama 4 rakaat bukan sekak dinto maghrib sabak compat hari sampai elang me kamera rakaat juga nami telok subuh juga sekak dinto untuk keluar pajar sampai keluar hari ben apa-apa subuh hanya 2 rakaat semuanya kak itu sarang ulama jelasakin tentang hikmah-hikmah dibalik ketentuan solat selemang bekto, dibalik ketentuan waktu solatnya atau dibalik ketentuan hitungan rokaat solatnya. Qala ba'dul hukama, sebagian ulama ahli hikmah ada buakin, yukhtassu kullu solatin minal khomsi bil awqati wa bil adadi. Tentuakin panapa saben-saben solat dari lemak pan berempan bekto epon wabil adadi ben tentuakin pan sapanapan hitungan rokaat epon apa-apa litahsisi kulli nabiyyin salatuhu bidzalika karena kak dinto khusus tentuakin dari saben-saben nabi sing ngalakonen salat gelek noroakin bekto-bektoh ben jumlah-jumlahipun salat. Manabi adinto terkait kalaben salat terkait kalaben bektoh ben jumlah salatipun kak dinto juga ditentuakin dari saben-saben nabi sebelum manabi terkait bektoh ben jumlahipun rakaat salat. Manabi ketentuan yang pasti dari umat Kanjeng Nabi tentang bektoipun salat selama bekto gelek keterangan gak bisa. Tapi cepon ulama bahwasanya ketentuan salat bektoh ben jumlahipun dalam 5 kali kak dinto karena ketentuan dari saben-saben nabi
saben-saben para nabi senentuakin bekto-bektoipun salat ben jumlah rakaat salatipun. Fa awwalu man shalla subha Adamu alaihi salam, tining karena gelek bektoh ben jumlah rakaat kak dinto ketentuannya dari saben-saben nabi-nabi saben-saben para nabi, maka nekento debuakin pertama kali orang sing ngalakonin salat subuh nika Nabi Adam. Pertama kali wajibakin salat subuh, pertama kali nabi sing ngalakonin salat subuh sing ngalakon salat subuh nikah Nabi Adam alaihi salam. Bila Nabi Adam melakukan salat subuh kak dinto cerita negatifana pemilik Nabi Adam orang pertama yang melaksanakan salat subuh hina kharaja minal jannati nalekana Nabi Adam kak dinto keluar dari swarga. Dimen asal usulepon kan Nabi Adam kak dinto berenang swarga, tapi karena Nabi Adam ngalakonin larangan selarang sarangajunipun Allah sehingga Nabi Adam kak dinto keluar dari swarga. La enale kenapa keluar dari swarga kak dinto waro'a lizulmati keluar dari alam swarga langsung mangki kebadan petang Nabi Adam. Fakhofan syadidan, maka Nabi Adam ketakuan kalaben sangat takut karena lo ning barak timur keluar dari swarga moro petang mangki suasana petang. Terus falamman syaqqal fajru, maka semangsana pajer kak dinto ampon keluar katon pajer gelek berarti mau Nabi ampon keluar berarti gelek keterangan segelek keluar pajer nika tanda masong bekto salat subuh. Bekto gelek keluar dari swarga petang paro-maro petang gelek mulai atambang ngorangin keluar fajar sodi keluar, maka mulai padeng sampai terus padeng sampai depak bekto siang. Lah sampun Nabi Adam gelek dari suasana peteng langsung nengaleh suasana semulai ada kejelasan mulai terang, nika Nabi Adam langsung sholat, langsung sholat rakaataini rok'atan lisyukri ala kholasi minal zulmati wa rok'atan lisyukri ala audido'in nahari. Dibarengakin sampun petang gelap pas mulai para elang petang para terang langsung Nabi Adam asyukur da Allah Ta'ala kalaben ngalakonin sholat 2 rakaat. Rakaat pertama kak dinto menangka tanda syukur Nabi Adam da Allah Ta'ala sebab elangah kebadan petang gelap petang elang asyukur alhamdulillah lo petang boleh mulai ketela alam dunia mulai ketela sok karena gelap rakaat pertama kak dinto niat asyukur da Allah polanah petang gelap bi Allah Ta'ala pailang ben rakaatan ben rakaat nomor 2 kak dinto cugan anyataki syukur Nabi Adam da Allah Ta'ala atas abelina pole padeng bekto siang. Tinyangku bi Nabi Adam petang gelo itu selamanya petang sih itu. Ternyata alhamdulillah mulai terang sampai depak bekto siang. Sehingga salat Nabi Adam gelo bektone ka sholat 2 rakaat sepertama asyukur polanah mulai elang bekto petang ben syukur nomor 2 polanah datang terangah bekto siang.
Jadi nekah saing kenah neng bekto nekah jugen nyamaki bekto sopu dari ketentuan-ketentuan setoman elampakin elakonen sareng Nabi Adam. Saing ke Nabi Adam buakin manusia pertama sing ngalakonen salat subuh. Wa awwalu man shalla zuhra Ibrahimu alaihi salam. Pentineng permulana orang sing ngalakonen salat zuhur kak dinton Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Katipan apa ceritana? Mek Nabi Ibrahim buaki manusia pertama sing ngalakonen salat zuhur. Hina amarahu Allah Ta'ala bidhabhi waladi Ismailah. Kak dinto nalekana situng bekto dimen Nabi Ibrahim kak dinto pernah perintah bi Allah Ta'ala pakon mateen potrana seanyamah Nabi Ismail. Summa yadbahu fida'ahu. Kemudian akhir dari cerita heula akhirah Nabi Ibrahim lo sampai terjadi mateen potra nasianya Nabi Ismail, tapi bi Allah Ta'ala lebat malaikat Jibril pedatang embe sebagai tebusan genteh dari senyembeli anak heula emon dutakin embek kak dinto dari swarga sembek kak dinto menangka embeng potra Nabi Adam seanyama Habil. Di mana bi cerita kan lancong itu. Ini termasuk dengan cerita kak dinto juga diantara sebab diturunkannya asbabun nuzul, sebab turunakin ayat atas perintah kurban bekto bulan Dzulhijjah. Juga peristiwa kak dinto banyak peristiwa sehingga teti syariat, teti ajaran, teti rukun enalekanah ngalakonen ibadah haji. Katina patimen Nabi Ibrahim kak dinto seegu debi iblis Siti Hajar Rajepon Nabi Ibrahim seakeduran raji Nabi Ibrahim itu beda senyama Siti Saro, beda Siti Hajar. Serak searaji kalaban Siti Hajar kak dinto Nabi Ibrahim seakeduin Nabi Ismail. Nabi Ibrahim itu seterogotun potona ko abid. Sampai Nabi Ibrahim itu ahli asedekah pan sopanapan hewan atosun ontah atosun sapeh atosun embek. Akhir sampai terlecor jebun pokorong kok ria kaangkui ngelakoni ibadah Allah mah kita anak bingko belia kia. Akhirnya pak juga ndak janji nikah sampai situng bakto perintah ya Allah Ta'ala lebet mempeh. Sampai mimpi kak dinto lo percaja sampai terjadi telo kali mimpian. Saingkan sampai akhirnya sampai terjadi sampai Nabi Ismail itu ampun le pegentang etaleen siap kangkui beli. Tapi Nabi Ibrahim Allah Ta'ala sampai yang kak pun sebagian riwayat sebagian cerita sampai yang kak todi itu selagi pedang itu lo pedes ini lo jojol dek botoh langsung bosa botoh itu jojol boleh pedes boleh jojol dek botoh medek semua api yak botoh itu. Ternyata malaikat Jibril diutus, ternyata kalaban kesabar Nabi Ibrahim, ikhlas Nabi Ibrahim menjalankan perintah Allah sehingga bi Allah Ta'ala beri tebusan genten embek berdatang langsung dari swarga sembek ini kesukaan embeng Nabi Adam seanyama Habil menangka embek korbanah potar Nabi Adam seanyama Habil. Le kejadian kak dinto kejadian semeli kak dinto Nabi Ismail meli potar kila tapi lo sampai terjadi di sekarang kilo sampai terjadi lagi lo sampai terjadi
nyampeli akhir nyampeli mbek jugen ento akhir cerita. Wadhalika hina zawali syamsi kejadian ki buru kak dinto cerita Nabi Ibrahim nyampeli putra Nabi Ismail tapi lo sampai terjadi kak dinto terjadi nalekana zawali syamsi tepak duk beduk tepak are berdengar tengah langit tapi ampun lengser titik ampun lengser are saampun kak dinto saampun kejadian kak dinto Nabi Ibrahim fasalla arba'a raka'atin langsung Nabi Ibrahim atakbir asolat 4 rakaat aname 4 rakaat rakaatan lisyukri al-fidai rakaat sepertama kak dinto menangka asyukur asakelangkung da Allah Ta'ala lantaran Allah Ta'ala lo sampai meterjadi nyampeli putrana tapi ekenten sarang fida tebusen engki gak dinto embe asakelangkung da Allah Ta'ala neka rakaat sepertama sebagai tanda syukur Nabi Ibrahim da Allah Ta'ala menangka nyokoren da tebusen wa rakaatan li syukri ala dihabi huzni ala waladihi rakaat nomor 2 Nabi Ibrahim kadito ngatur lagi syukur da Allah Ta'ala sebagai tanda atas nikmat lengah kesosan Nabi Ibrahim atas putra Nabi Ismail kan burung si lengah si mati burung si belia burung le elang kesosan nikah Nabi Ibrahim syukur da Allah Ta'ala saing ke ngatorakin rakaat nomor 2 gele wa rakaatan li talabi ridallahi ta'ala alaihi bencukan rakaat nomor 3 gele kak dinto Nabi Ibrahim menangka nyareh ridhona Allah Ta'ala niat nyareh ridhoipun Allah Ta'ala wa rakaatan ben rakaat nomor 4 li husulin ni'mati karena berhasil ngaule nikmat napa nikmatah Nabi Ibrahim no sejarah gelek kak dinto selain sosa ben selain burung gelek kak dinto wahia al-kabashul munzalu minal jannati wa huwa kabashu habil kenikmatan gelek engki kak dinto embek gibas seetornakin dari swarga semenang kak dinto teti korbanah Nabi Ismail bisa korban sayang keder cerita kak dinto syariatakin orang semampu kak dinto sunnat akorban nalekanah setiap bulan Dzulhijjah sekotu beli tanggal 10 11 12 13 di antara sebab-sebab sejarah syariat perintah kaulaban panjenengan seberkaitan kalaban kurban. Oleh kenikmatan Nabi Ibrahim napa gila itu? Nabi Ismail korbanakin embek gila. Di antara cerita kenapa sholat duhur kak dinto tepak lengser areng kita kan tepak kejadian gila itu. Juga nempak rokaat setuju gila syok rasa syukur Nabi Ibrahim di 4 rakaat gila kali. Wa awwalu man shallal asrah Yunus alaihi salam bantineng pertama kali orang sing ngalakonin salat asar ing kikak dinto Nabi Yunus alaihi salam. Katipan apa Nabi Yunus hina akhrajahullahu min batnil huti wa mimbatnil huti pertama kali orang sasot asar kak dinto Nabi Yunus sekadin bekto kak dinto Nabi Yunus dalam keberadaan enalekana keluar bi Allah Ta'ala dari dalam tabung cuko wa huwa mislu farkhit tayri allazi la risha fihi
Tineng Nabi Yunus bekto keluar kak dinto pada sareng budung pada sareng manuk seki buru tedes sesobung bulun keberin Nabi Yunus bekto kak dinto so gundul kapi pada sareng manuk seki buru tedes dari korbina sekilo abuluh sama sekali. Neka di antara gambaran apa-apa mek sholat asar kak dinto Nabi Yunus karena bekto kak dinto Nabi Yunus ngalakonin sholat alias bekto lebih lengser are sampai dak compat are le bekto Nabi Yunus dalam tabu adita wa qad kana fi arba'i dulumatin jika adin Nabi Yunus gila bekto bedah nang dalam tabung cukok gila ka adinto mangki empat kepetangan bedempak peteng saya rasakin Nabi Yunus selama dalam tabung cukok zulmatil hasya saya pertama kika adinto petengah esena tabung cuko bisa apa yang kita orang mah dalam tabung cuko ngerasa aki peteng dalam tabung cuko wa zulmatil ma'i bancukan neng dalam tabung cuko kak dinto merasakan peteng aing jikalau kita menyelami dalam dan peteng aing wa zulmatil laili bancukan peteng malam bagaimana segala kan lo langsung keluar ke dalam tabung itu bisa sanapa bekton kan abid juga Nabi Yunus dia masih ngerasa ki peteng dalam tabung cukup dia mengerasa ki peteng dalam aing dia mengerasa ki petengah bekto malam wadul matin fi batnil huti ben petang gelak petang esena tabu semakin petang dalam tabung cukup nang dalam lambung cukup nang dalam aing nang bekto malam bencukan beneng tabung cukup setejen kak dinto dirasakan empat kepetangan sareng Nabi Yunus selama bedah neng dalam tabung cukup wa kana khurujuhu waqtal asri dan Nabi Yunus keluar bi Allah Ta'ala dari tabung cukup gele tepak bekto asar pas enalekana lebih jeng bejengan benda dari lengserah arih le pas bekto kak dintoh Nabi Yunus keluar sareng Allah Ta'ala dari tabung cukup kan sebagian ringkas cerita kan Nabi Yunus kak dinto dikhianati sareng umatipun dan akhirnya ngasitung bekto Nabi Yunus ngajak umat kanggo numpak perahu numpak kapal dapat ternyata kapal kak dinto kesokan Allah Ta'ala lo bisa jalan karena alasan dari orang untuk kelebihan muatan dan saya tunjuk ternyata Nabi Yunus lo tereman lah jok tang Nabi soro keluar dari kapal soro cabur di atas harus nyaman setiap aku undian bain siapa sekeluar nyaman lah kudu keluar dari kapal yunta lagi di atas sampai telo kalih undian gelek kesukaan Allah Ta'ala selalu keluar nyaman Nabi Yunus dan ke Nabi Yunus alonca dari kapal lo sampai nyeding aing Allah langsung antara loncang di kapal langsung dek colong cukup gila lo sempat nyeding dek aing tasik sama sekali lo sempat lepkan leben lo sempat long tolongan Nabi Yunus langsung masuk dek dalam tabung cukup langsung candek cukup kesukaan Allah Ta'ala setuju kira Allah Ta'ala setuju ngatur nih di lo sempat
lo sempat lung tulungan, lo sempat ngoy-langgoan, lo sempat lep-lepen Nabi Yunus langsung masuk ke dalam tabung cukup. Dan sampun gak dinto selama Nabi Yunus dalam tabung gak dinto mereng suara seisinya selalu berzikir. Suara aing adikir, suara betoh nung dalam tase adikir. Ini di antara cerita pun sampai Nabi Yunus gak dinto nung dalam tabu selalu berzikir kalaben seampun masyhur baca Nabi Yunus di kalaben tabung cukup la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Neka bacaan Nabi Yunus dikala selama berada dalam tabung cukup selalu zikir gak dinto. Akhirnya sampai keluar pole kalaban langsung berenang daratan Nabi Yunus lebek to keluar gak dinto pas bekto asar pas lengser bilebian yang bajangan gak dinto. Jadi saampun keluar dari tabung cukup langsung Nabi Yunus gak dinto asolat 4 rakaat. Bekto nah pada bekto asar keluar dari tabung cukup pas asolat juga asolat 4 rakaat. 4 rakaat gila pana petojuna tada lain syukron lillahi ta'ala ala kholasihi min tilkal zulumatil arba. Nabi Yunus asolat 4 rakaat gila gak dinto menangka asyukur ngaturaki sekelangkong di Allah Ta'ala kalaban buktiakin ngalakone solat karena Nabi Yunus ampun bebasakin dari 4 kepetangan gila. Rakaat pertama syukur keluar dari petengah tabung cukup esena tabu. Rakaat nomor 2 keluar dari petengah aing. Rakaat nomor 3 syukur pun keluar dari petengah malam. Dan nomor 4 rakaat nomor 4 itu keluar dari petengah tabung cukup. Asyukur Nabi Yunus langsung asolat 4 rakaat karena ngaole kenikmatan paelang kepetangan 4 sebanyak pun 4. Tadi itu diantara hikmah dibalik bektona solat asar benjumlah rakaat solat asar. Wa awwalu man sholal maghriba bencukan paling pertama kali orang sing ngalakone solat maghrib engki gak dinto Isa alaihi salam, engki gak dinto Nabi Isa alaihi salam. Ketika apa Nabi Isa hina kharaja min baini qaumihi enalekana keluar dari di antara kaum yusir bi kaum karena Nabi Isa gak dinto yang ke anak zina. Kan Nabi Isa potana Siti Maryam lo agoduin orang sepolah ke. Tapi ampun inas dalam Quran inna masalah Isa indallahi kamasali Adam. Gemper Nabi Isa gak dinto bi Allah Ta'ala akati gemper Nabi Adam etet yakin dari abu ben etet yakin kalaban debuan kun fayakun. Nabi Adam lo agaduin bapak. Jadi bi ombi kaum yang kep anak Siti Maryam gak dinto ngelakoni zina. Sehingga mencukan Nabi Isa gak dinto termasuk yang kep dari sebagian kaum gak dinto yang kep anak epon Allah Ta'ala. Pun lu andi bapak romorongan dung berarti ciptaki Allah Ta'ala banyak ku Isa ibn Allah. Isa gak dinto anang pangeran mengku orang-orang Bani Israel. Di para kaumnya itu lo kesokan ke Nabi Isa sehingga Nabi Isa keluar dari tempat kaum gele dan inalekana keluar dari antara kaum gele wa huwa hina ghurubi syamsi. Keluar Nabi Isa dari kendang para kaumnya gak dinto keluar pas bekto compat areh alias pas bekto masong sholat maghrib. Fasolla salah sarokaatin ben gak dinto langsung sampun compat areh keluar dari kaum keluar dari para kaum seluruh gila itu langsung Nabi Isa ngalakone sholat 3 rakaat. Pertama rakaatan linafil uluhiyati anu ghailahi ta'ala.
Rokat sepertama Kak Dinto keangkui menyatakan metade pangeran seselain Allah. Karena betul nikah kaum Nabi Isa Kak Dinto pangeran andi pangeran selain Allah. Jadi Nabi Isa rokat sepertama ini sebagai tanda tade kepangeranan selain Allah. Jika rokat sepertama. Rokatan saniyatan linafyid tuhmati an ummihi min qadfi qaumihi. Rokat nomor 2 itu sebagai tanda ingin menghilangkan sangkaan kaumnya yang mempunyai kepercayaan bahwasanya umminya Nabi Isa Kak Dinto ngelakoni zina sehingga Nabi Isa apa jeng rokat nomor 2 menangka niaten keangkui memastikan bahwasanya sangkaan zina de embung Kak Dinto sobung lok nyata lok terjadi yongku ben rokat nomor 3 isbati taksir wal uluhiyatillahi wahdahu sebagai tanda sopaja netepakin bahwasanya ke pangeran Kak Dinto situng bahwasanya pangeran Kak Dinto situng walihada tajtami rokatani awalatani bentineng telur rokat Kak Dinto apa kompol 2 rokaat. Rokat sepertama waktu dua kan ki pesa guys. Mana imang hari kan pesa lagi. Pesa kala bento toju syahadat 2 tahiyat awal ben sesitung Kak Dinto pelain. Ini diantara cerita gele badai pon salat maghrib. Wa awwalu man salat isya Musa alaihi salam bentin yang pertama kan orang sahabat jeung isya Kak Dinto Nabi Musa alaihi salam. Aktiana paceritai pon hina dolan torik hina khuruji mim Madyan. Enalekana Nabi Isa Kak Dinto buruh etabeng sareng Fir'aun. Kak Dinto Nabi Isa posang ben situng tempat bernyaman Madyan. Madyan ini tempat Nabi Musa dikala buruh dari Fir'aun. Madyan ini berdeka abungkan juga dengan nyaman keabungkan Madyan. Madyan ini juga suatu nama bersatu daerah. Nyama ki Madyan ben ada Nabi Musa kelesoan sampai tesaren neng bebeneka abungkan nikah. Le enalekana ampon lo posang dari jalan di karena keluar tabeng Fir'aun gele sangken Nabi Musa Kak Dinto bekto neka mangki empak kesosaan buru ketibi Nabi Musa sebagian umat norok sebagian senorok le bekto buru gele itu pandi empak kesosaan Nabi Musa situng sosa karena selama hidupnya Dinto yuji kalaben katiban apa rajin kesosaan dalam ngadepi rajin sosa mikir rajin sebelumnya Nabi Musa itu mulai kene ke polong Fir'aun di hidupnya mewah sejak kecil tapi dikala ampun teti Nabi beliau Kak Dinto ampun kala yusir sarang Fir'aun akhirnya Odi kalaben audien sederhana dan sampai sedung bakto ngandung mau melahirkan putraipun Kak Dinto sampai benung tengah-tengah alas di kesosaan ibu bakto Kak Dinto mikir rajin wa huzni alahi harban cukan bakto Kak Dinto di kesosaan Nabi Musa sosa mikir teretan itu Nabi Harun Kak Dinto fitnah dikira berkhianat berseberangan kalaben Nabi Musa padahal punten ternyata king ekal takalin sareng umat Nabi Musa supaya Nabi Musa beci dek tereten senyaman Nabi Harun ben nomor 4 Kak Dinto sosa atas potrah-potraipun ben sosa atas bekto bedah di bawah kekuasaan Raja Fir'aun timpak kesosaan nikah Fakholah sallallahu min dalika kullihi bi Allah Ta'ala pada kapi kesosaan gela biwa'din sodafa dalika perjanjian Kak Dinto bi Allah Ta'ala pada kapi kesosaan Fir'aun penyelam Nabi Harun oleh kejelasan dakwahnya putra-putra gela setuju kesosaan Nabi Musa elang
gak dinto terjadi fi waktil isya'i tepak bekto isya tepak elang mega merah bekto marib elang ya bekto nikah kejadian Nabi Musa bi Allah Ta'ala ipa bebas kapi kesusahan gele saingkeun Nabi Musa langsung bekto nikah salat 4 rakaat syukur taran elangah kesusahan sempak gak dinto diantara hikmah-hikmah sejarah bektoh solat ben bitongan solat gak dinto mulai napa terjadi dari nabi-nabi sebelumipun benikah titetiaki pedoman sampai umatipun Nabi Muhammad bektoh ben jumlahipun rakaat dalam saben-saben solat memang bektoh gak dinto ben bukan terakhir kadinto sop kesimpulanipun sobu ikan di Nabi Adam juga riwayat selain kan itu bersebuakin sobu kadinto Nabi Adam duhur Nabi Daud asar Nabi Sulaiman maghrib Nabi Yakub isya Nabi Yunus. Ini keterangan ulama riwayat selain inti pun sebisa kita ambil hikmah kadinto kenapa dari semua gelek sejarah jumlahnya bejeng kak dinto semuanya bejeng ini nanti syukur ternyata juga pada sarang kuleban panjenengan coba kita melihat mengingat cerita Nabi Siti Aisyah dikala nengel Nabi Muhammad kak dinto sholat tengah malam sampai napa telapak kakinya kak dinto bosa metodere matur Nabi sangaji Nabi apa nama pancenan itulah bojang katinika ke benyang siapa bojang ben malam padahal pancenan ke manusia yang tidak sudah dijamin lu andi itu saben pasti masuk surga. Napa jawaban Nabi Siti Aisyah apa saya dulu seneng mun sengko ria termasuk hamba-hamba Allah sepenuh bersyukur. Nabi Muhammad pun membanyak bejeng nikah niatin syukur juga di Allah Ta'ala pada saran cerita para nabi kele juga kau leben panjenengan ngiring juga kita syukuri bentung situng ibadah senanda akia syukur di Allah kadintoh nang sekabin badan tepak bejeng mulai obu sampai soko dalam bejeng nikah agrak setuju nyokor setuju atas setuju apa kebenar badan kan to nyokore kapi ya Allah Ta'ala tung setung ibadah enalika dengan lakone salat dadi juga kula ben panjenengan syukur umur ki ibadah beri rezeki beri hidayah niaten apa jangan to syukur dajunipun Allah mungkin sekadinto sebelum itu ditutup kadinto nyon tambahan sumbangan tahlil di ikhtisar kangge almarhum ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa dzurriyyati ahli baiti wa man masyhada usalihin anbiya'ul mursal jami'ul qubul muslimat musanillahatul marhumah Hajjah Nur Khatimah binti Qoyan wal marhum Imam Syafi'i wal marhum Imam Syafi'i bin Haji Syakur almarhum Haji Mahmud almarhum Haji Asma almarhum Bapak Qoyan wal marhum Bu Isa wal marhumah Siti Aisyah binti Qoyan wal marhum Bapak Syakur nawar dan wa ili darajatan fil jannah syai'ulillahi lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad
الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه الأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفارق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا ربنا وإليك المصير لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك عن من تشاء قدير اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك عن من تشاء قدير أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبديلنا يا رب تبدلنا بأصالة والجمهر في الحياة وبعد الموت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وما ضاقت إلا فرجه الله اللهم إنا نسألك المستعان ولك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اجعل ووسيل وتقبل سلام عندك الحكيم ما هللنا ما سبحنا ما استغفرنا هدية واسلة بدأ وسلم القبور المسلمين آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا المعروف حج نور خطيب Imam Syafi'i Haji Muhammad Haji Asma Bapak Koyan Muisa Siti Aisyah Pak Sakur Nawal Darabin Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afi wafanhum Allahumma ij'al qabrahum rawatan min riyadil jannah Allahumma la tahrim tahtina ba'da waghfir lana wa lahum
اللهم اجعل قبرهم روضا من رياض الجنان اللهم نزل الرحمة والنعمة فضلك يا أيها المطمئنة ارجع قدمي بدخول الجنة اللهم اجعل أولادهم وذريتهم أولادا صالحين من يا رحمة اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ربنا صغيرا اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.